rongle di pramotan di borono di proses ereng romani tadi di mapiong coba coli baru kata di sini dia coba kotor coli pulis proses hai di pramotan borono ereng romani tadi di mapiong coba kotor coli hai game rongle di tablet rongle di pramotan borono ereng romani Kobar kot ma thumai rong beleka hambai sung tini belanya dukhu jonok sung thanai 3 tarik 3 tarik horono sini kaisa tipara thani sini bc ni chairman borong brang sini Ranjit no horni 3ta tamani jorabo borong ereng silchawoi sini borong romoi tlangmani abon tinyo sini je tini ni sungte bon 12 ঘন্টা stage sung da gongmani obong kasini tagajola constituency 18 tagajola tei jompujala Omakena belenya sung je sanan musung tino mahai jorao kebung masini tipramo tini waris rono hoi khlai tongmani ereng mazra khiklai nai je case khiklai nai sini borok no makai horkuthur gorom tongmani obron tini sung belenya police proshashan sung sanan musungo norong to thok di khik nong thani purup da tong purup tai romdi karma mahai je karpi dong sungmo naya sungka santi positin sengnayo sung tong kesang halok nayo sino mai takor jal soro sartipra simi sartipra ono sungje tipra mothani ja bobagarani dagi mung jagai sung joto jagono sung full phe khai dongo kaham krengkhe sungnanyani ban musung tongnan musung keno o jarawo hoi khlainai khana kha kisa thani patho bi sabani sabai laikyapo borong dor kaisa dang laikya karon boroni to jotono saimano silai kogibo tabu tipra mothani boro silai kogi guli kokjak khorong nei sini tabu thongra klajak tongkho aboni khe tini police tangai proshashan tangai tini bini khe arrest niya tini sal kata tang silai tui tongoi manjak bani aboni tangai arrest niya aboni jawab ang sing police proshashan niyo sanan bosongo narabandro nombokol gya thana yor je election campaign ni je last wo sini sp Sipajal je SP bo niji se gulari be kol jagai or dukuman ka sung nuka moklai nuka te oroni kebang ma police ko nasal bo dukuman ka I abron khe je excited khainai police proshashan excited khainai sini borong ti promothoni borong no honi khlai tongoni public rok no abosung condemn khayo sung abron balance jagya koino hani jodi ngui tong khainke sung hani tongla ti promotha hani tongla sung sara ti prao hor sung sari renai haisi ini suruh sung suruk sekaiku sung kesang sung tong kesang halok nai jomani piaba tingi om hai sung je nuka om hai tongan pursiti ya judino om hai kete bisa sung police person ereng judino hordi pro phainyai kimno eres khanya barom thanga ke sara senior elkar basik lukuro public ro basai sung apni jawab ronai haisi tini busuni joran siminar o jagao tini route block khaika sung route block khaika sung phongni 6ta ni simi 6ta sung ngai 5ta sung jor tongnai haisi
다부스 포인트 너런이 루트 블록 해면 자가고 개보 하이 농노 어스 가봐게 다부스더라 깨보 파야고 다부스더라 깨보 파야고 자스 정 아랑보 칼레 정라요 자스 그 파야삭 성제 시니 사링니 파사이트 들어 성나 시니 시니 세리멘 보랑랑 런지 데브라 만 표기야삭 성티로 람카 수마 성마 타글락 Tinini jumpo jolo takar jolo ate am saya root packeting claimani bot hai jaga kerja. tini senggor kalja ka omok tik lampra takjolo lampra hati hinjago sengai yang ko tongo thanani ko eng narphasing syndicate takjolo eng ka sujago te yang sini block he ka SDM phasi sang ka sujago te yang sini thana busang phasing guest house ko tongo sengai mo ka sujak tong 두문노 저디나 번호 벽에는 그게 너니 봐 만에 너니 버스 강 보면 할게 야피 세라 seng judi no ma ke okono thasing wang sabo naji seng o ma ke no sini boro o ma ke judi rom jagui tongo ke ere mazara khile ja tongo ke salkatang bom khila ja tongo ke o sini elkani sara tiprani le elka ko boro haina si tongla okono sabo soba kotor hor kosung jengnai hasi sara tiprawa ke bo kosang tongla e no khong tongla ni kepta wan sode hasi soba sak tik tiri suru khaima siku Om bot hai klai. omong kha tagajolo lampara hati Nini sinimo. ane mongkha bidan de borma Tinini jumpo jolo takar jolo je root packeting claimani bot hai yo klai jaga tani bagi klaimani na kau kisah sai kerja. Belakang hambai media rabu, semua nak kini kelebihan bagai, semua sangpai mana bagai, nurungan pola na pipeline ya hambai. Tini o jaga seng root block kelai mani, thai hingga kamu lampra song mani hingga sini kereng tham jaga sini tabu root block kelai jaga itu. O rampla song mani o kaisa, ayang jompoi block o kaisa, sini yang are kepra thanani ayang ko station ara kaisa kelai jaga itu. Karon kabono seno ereng sini jompojala bisini chairman borom ganang Ranjit Debroma bono hodi boro prai deta duita somoyo romoi talangmani karoninyo tino root block khaijago bina duse romjago bono ko kesang maiti sai thui tongjakpani bo tini romjak nai ni saima hingka bo sakpatalo goi thukamu kintu bini bokhaw kono इंगित करे वो परिष्कार निभागे न बतिना जगह थुई तमान निभागे बतिनी रमजाखा इनके आबर बागे ने संकने रूट बोलो खलेलायो सुदोसिनी जम्बु जिला ताकार जिला सिमेयामो सारा त्रिपुरावनो और रमजाक मानि चल हुई तंगो ताम निभागे बिजिबे हापां साइमानो त्रिपुरा मथा संनो बिना दुसे जे सकापनो बेफाइसि कालाइना निभागे बरंनि साइतकमो मुख्यमंत्री डॉक्टर मुख्यमंत्री मानिक साहा बो एमन का साल गई तंगो ताव सिनि बसखंगो पंचायत बुथ दङ आबोनि बागै बते बो एम ना हुइ दङ बर रंनो हयहरनि खलायै जेन पंचायत विलेज काउन्सिल बुथ न बातिल दे खलाय मानो बिनि आबो बेलाय टार्गेट कतर नाजाक आबो जतो तिप्रा सारक न साइमानो जतो दफानि बर रक न साइमानो सुदो सिनि 19 के 19 जाति रक न अ तमंग सामुन सं साइमानो सुदो सं तिनि अ जागा सिमे कासु लागिला सिनि seng tini wan sokoi tongo thajong sini tako khoroksa borom ganang bidan sai kelangka saring ni pasta jora hani saw seng borom ganang Ranjit Debromano phiok ya sak jora tei seng 24 ঘন্টা dang din dang sapta kaisa dang abo onidishto kal seng bono phiok sa jora tei seng o jaga root block khlai tongnai kono pasta hani ba time reja korei kono ko hani ba korei abani bagenyo seng jotoni ela thamsa matongnai oma hoi khalanya rongno seng naisom thai kalayo seng sitai kalayo phaidi seng jotona khabaksa kha thansa khlaiei basai phaima jorawo sengno ereng bine duse romoi tongmano seng kesang asuk tongla seng buri phan basai tongo DWF tabo krak khlai basai tongo seng o buri rokno o judo basanai nangkha seng gulisanai seng nangkha seng thei renai थाइसेखौ साइकेलांखा बरंनि बरक खांखा खांके नगो बुमतै थुइबो रमजाग्या बुनि सिलागुलि सारिबो बर एरेस्ट खाइजाग्या कारण तामो बरक खांखा बेलाय तामनै सानाय तिप्रा सारंनो बागै बेलाय बुसु बरक नाइमाया हामक्रायनो आबानि बागैनो
Nogo gulitei thui bo bang na ram nai kere bumrei bo bang na ram nai kere sini ke nogo kaham kereng borok thui tong panjonto tipra matha khlai honai arrest khlai tang jago party bisab jana sabai kelang thaka borok phono sabai mana kono obishas abasung bisas khaimaya karan sema chakranta phrangani bagai apati bisna kisa sakagai aban bagai sini borok ramoi tini ramoi talangai tini amake kototri horo sini borong gran ranjit debra mana phiya asa jorate sung osabana khalai tongnai soba thakala thagana hni taman sokteng sung manik sahana sung jesekapano sung buskangni salo sini buskangni sal target tongo aban bagai no bin bokrok bo belai dista pongoi tongo atais sung kaisa saklajak tongo sini warriors sini neta netri rong khuptei bobo khanai oi tongo buskangni 2028 hingke tipra sarangna mukhyamantri sarna hama banyo bini bukhaduno go bini bokrok khamyango abana baganyo bora kaham rongna bodini eras khanyan bagai bumung ruwei omai elka basirangna bumung ru kebo bumung riya jara elka basirangna bumung ruwei buri ponjo tongo honi sing khanabo busu jartu kubi aba sing saimiya আচ্ছা ম্যাডাম তিনি আমাহাই targabo malanya rokha jara rugi jara kethai kethang opti bora rongna ka sing elo khlai tara student porikha chole tangmai rongna borongna elo khlai tai baki office rongna ka sing elo rokra norok ni bising tei srai tai bo kok maro ni musungo jokon te Ranjit Debroma affair khlaibani bising tei tai borok ni logiwo tai bo da affair khlaijak tongkhon norok ni bising tei kisa kok maro musun Ranjit Debroma sachong ni kun ara kes kalaimera kebangma borongni ni kes kalaijak tabo sabni jani bari kalai tang aba kebo saimiya to ba kebo mothaknani bagino raja sakana sungkoyo noroma dati mothaktung mothaya ga tipra hawo tipra sarok horsung sare re taksu jara kojuna Ranjit tapso jorte hinka to sini borong kana Ranjit Debroma bo sachong romjakko ombo kami kelai obot hai o thai hinka takarjala lampra hati ingkeni ni sinimo ani sinimongka ani mong Biraja Debroma ang TWF ni vice president hambai